Ilaha illallah. Minggu bete amat ini ya. Ngomong-ngomong, tadi gue udah mesen kopi tuh di warungnya Ekoy. Kopi hitam. Wait, apa, sayang? Udah mesen kopi. Ah, gua ambil kopi dulu situ dah. Ah. Enak kali ya ngopi di gubuk ya. Kali aja ada anak-anak tongkrongan gitu. Bocah kayak siapa kayak gue mau ajak ngobrol aja. Ah, yang penting jiwa gue senang. Yang penting senang, yang penting happy. Ah, biar kata-kata gini juga yang penting happy. Biar kagak punya duit penting ngopi. Biar kata tuh kopi ngutang juga ngopi dah. Setengah hari bolong. Ah, jalan dulu ah, ngambil kopi tempat Ekoy. Ani, kopinya udah jadi belum? Oh, udah dari tadi, Bang. Ya, dari tadi. Ini bayaran tantaran aja ya. Ngutang dulu kita biasa. Namanya pengangguran ya. Bayarnya mentantar aja. Kalau misalnya ada saya bayar, kalau nggak ada besok lagi ya. Ya, saya ke gubuk dulu kalau aja ada anak-anak ya. Ya, ngomongnya malu-malu amat ngomong. Ngomong-ngomong aja sama saya. Ini lumayan masuk YouTube. Udah terkenal se-Indonesia warungnya Ekoy. Yang kalau kemari semua, jutaan orang beli. Ah, di mah. Ih, malu-malu banget dagang. Dagang malu. Wah, enak banget ngadem-ngadem di gubuk ini ya. Lah, itu rame amat itu bocah. Assalamualaikum, bocah. Waalaikumsalam. Tahu aja ya. Bang Joy mau nongkrong di mari. Apa lumayan kita masuk YouTube ini, se Indonesia nonton. Kalau luar negeri nonton di Malaysia, Thailand, Prancis, Meksiko. Loh, teman Upin Ipin nonton juga mari. Ah, kali jangan ngopi dulu ya, kan masih kecil ya. Ini Ya. pada ngapain ini? Pada ngapain? Men, Jangan kaku-kaku kalau mau Bang Joy mah, jangan kaku-kaku, ngomong-ngomong aja. Gimana gimana gimana? Main apa tadi nih? Abang lihat kamu seru amat tadi. Hah? Kartu. Main kartu. Kartu apaan itu? Bobo boy. Bobo boy. Iya, yang penting mah jangan main kartu-kartu judi dah ya. Ntar ngerinya ke bawah sampai gede. Ntar ke bawah sampai gede, kagak boleh. Nih, tong, dengerin Bang Joy nih ya. Pokoknya kalau Bang Joy ngomong nyautin aja. Ya. Ya, biar film yang keren meledak. Ya. Nih, sekolah yang bener ya. Jangan ngelawan sama orang tua, jangan. Dosa durhaka. Ya, ibadah, sholat, rajinin sholat, pelan-pelan sholat, sholat. Ntar begitu sholat terus, ya. Ya. Lo kan lumayan. Iya, bisa kebagian orang tua kita, kita doain orang tua kita. Enggak. Dan ini ketawa aja. Ini nggak boleh senyum aja. Ini nasihatin yang Bang Joy, ini nasihatin. Nah, ingat pesan Bang Joy ya, sekolah yang bener. Nah, jangan males-males. Terus tuh kartu-kartu judi gitu tuh jangan dipelajarin, jangan dipelajarin. Ntar sampai tua main judi mulu lu kayak di kebun. Wah, iya, sampai tua main judi. Lu jangan ya. Iya. Jangan. Lo ngapa udah tawain lucu emang muka Bang Joy? Emang Bang Joy ada lo udah ditawain. Ya. Bang Joy ngopi dulu ya. Ya. Ini ngomong-ngomong udah pada mandi belum tadi nih? Belum. Buset, pantesan. Bau-bau kambing lu semua. Udah bener dah. Mandi tong, ya ilaha illallah, orang pada dilalerin lu. Gue liatin di jauh tadi. Itu ngapa itu bocah dilalerin? Ya, buset, belum mandi, pantesan. Ini ngomong-ngomong yang ulang tahun siapa kemarin, rame amat sama di mari ini? Ira. Aira. Aira anak siapa tuh? Bang Udin, bukan? Dimas. Bang Dimas. Oh, yang jalan macul di sawah ya? Ya. Hah? Ya. Lah, iya iya aja lu. Diajak ngobrol iya iya aja. Ah, kagak nyambung lah lu pada pergi dah sana ah. Bang dia pengen sendiri sini, pengen merenung. Ah, temen lu kagak udah nyambung diajak ngobrol lah, pergi dah sana dah. Lu panggil mak lu no. Lu ngapain lu berbagi mak sana no? Ah, pergi pergi pergi. Pergi aja pergi, lu sana pergi. Kagak pada mau suruh pergi. Kalau gitu Bang Joy yang pergi dah, ah, kagak sempat nih mari. Ingat pesan Bang Joy ya. Ya. Sayangin orang tua. Ya. Jalanin sholat ya 5 waktu ya. Ya. Iya, ntar kalau misalkan ini kan kita doain orang tua biar rezeki orang tua kita lancar, jajan lancar, uang sekolah bisa dibayar, bener nggak? Ya. Lah kalau nggak didoain, seret rezekinya. Ya, Bang Joy pergi dulu ya. Ya. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Joy mau pindah ke alam sebelah dah. Ya. Banyak ngobrol. Ya. Ya.